La pleine lune illuminait la nuit. Entre une falaise et le début d'une forêt étaient assis des chats. Aussi silencieux que s'ils n'étaient pas là, ils marchaient doucement sans faire le moindre bruit dans l'air. Leurs pattes étaient longues et la plupart n'avaient pas le poil long. Leur pelage, eux, était coloré. Un grand chat doré prit la tête du groupe avant de s'arrêter devant un buisson. Tout le monde est prêt? Dit-il. Il regarda le groupe de chats du regard. Ils étaient environ 30, tous aussi stressés les uns que les autres. Seule une chatte noire et bleue semblait calme et détendue. Il reprit la parole. Vous savez que l'on ne va pas se battre seulement pour une garde frontière. Nous devons garder le seul bout de forêt que nous a laissé le clan de l'orage. Il nous a déjà volé tout le reste de notre territoire. Nous sommes plus rapides qu'eux. Il faut simplement garder le reste de la forêt. Je ne veux aucun mort dans les deux camps. Vous savez ce que vous devez faire. Bien, Araka. Entends-tu quelque chose? Il fixa un chat beige et noir, dont les yeux violets brillaient dans la nuit. Celui-ci répondit par un hochement de tête. Il regarda les chats et dit. Bon, Vent, tu passeras avec Kira, Lina, Sol, Pin, Pam, Blue, Kim, moi et les autres, on va de l'autre côté. N'oubliez pas, c'est moi qui donne le signal. Si l'autre clan ne l'a pas donné avant, bien entendu. Il regarda le groupe de chats filés. À la tête de cette partie du groupe, un chat gris, brun et roux fixait la nuit. Sa patte arrière portait une trace d'une morsure qu'il ne guérirait sans doute jamais. Il alla là où le chef lui avait dit d'aller, et il s'assit et attendit le signal. Il dit. C'est moi qui commande ici, compris? Il fixait la chatte noire et bleue du regard. Elle lui jeta un regard plein de reproches et de défis. Pas très loin, une chatte bleu clair tremblait. Ses yeux ne reflétaient rien par la peur. Une chatte tigrée aux yeux bleus s'approcha d'elle et dit. Tu es sûr que ça va aller? La chatte répondit après un silence. Oui, ça va. Je n'aime juste pas l'idée d'attaquer le clan de l'orage. La chatte noire et bleue la fixa du regard et il lança un grognement outré. La chatte bleue ne pleura. Kira, arrête d'être aussi désagréable. Puis on n'entendit plus rien, seul le bruit du vent. Puis soudainement, un miaulement coupa le silence. Le signal était lancé.